हेलो दोस्तों, इस चैनल पर आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं। आज हमें फिर से हमारी राष्ट्रीय भाषा यानी हिंदी भाषा और पाइते भाषा सीखेंगे, इसीलिए इस वीडियो में अंत तक बिना अनदेखा करके बने रहिए। चलिए, बिना देर किए इस वीडियो को शुरू करते हैं। प्रभावित, hihbuai. प्रभावित, buaisak. पेयजल, tui dawn theih. पित्त, zep. पीठ, nungzang. प्रतिक्रिया, a dawnna. पुरुषों, pasalte. प्रवेश, lutna. पत्ते, singtehte. पर, sim. प्रजाति, simsek. पानी पिघलने के लिए, tui a tui suakna dia. पानी पिघलने के लिए, tui a tuina dia. पिघल, a tui. पैर के पंजों, khepheng. पैर के पंजों, khetaw. पति, intekpa. पत्नी, inteknu. प्रौद्योगिकी, thilbawlna lama science siamna zatna. पहनकर, kivan a. पहनकर, kisilh a. पसंद, deih. पीछा, nung. पुल, lui. पाँव, khe. पिघलती, tuisuak. फिसलते, kitolh. फिसलते, kital. पैसा, sum. पढ़ी, laisim. पढ़ी, laisim mi. पहन, silh. पहन, teng. पढ़ने के लिए, laisim dia. पल, a hun tak. पल, a hun dik. पल, hun tawmchik hihna ding hun. प्रदर्शन, sepdan. प्रदर्शन, hihdan. प्रदर्शन, etnop suahna. पढ़ाई, laisimna. पगड़ी, lugakna puan neu. पगड़ी, lugakna dial neu. पहली बार, a masapen. पत्थरों, suangte. पीछे हटकर, kinungkhin. पे, a. पुष्टि, dong, a paisa. प्रार्थना, thumna. पिताजी, pa. पतंग, laileng. Pen, hekoltawn. Pen, tokatual. प्याला, nou. पंखा, fan. पंचभुज, nga um tuah. Angle nga nei lem. पेंचकस, screwdriver, hekip leh hekol theih. Sik gial nei. पेंचिस, sik taiteh neu. पैर का तलवा, khe nuai. पैर का तलवा, khe pek nuai lam. पैर की अंगुली, khe zung. पेट, gilpi. पीठ, nung. पैर, khe pek. Penguin, sim tawp hiam mal tawp hiam, tuisuah giat gei khawnga khosa vasa leng theilou. पतझड़, phavanglai. पहनना, teng. पीना, dawn. पकड़ा, man. पकड़ा, len.